E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Crodimi, Daria, cuant che ti ai clamade par invidâti, no stavi plui inte cjamese, no viodevi la ore che al rivàs vuê. Fri, Uli, sentaitsi cun nô. O ai preparât un panin par ognidun di nô. E o ai comprât tacis biodegradabilis che no fasin mâl ae nature. Ce biele idee che tu âs vude, Chiara. Une mirinde sul prât, insiemi ai nestris amîs Fri e Uli, intal bosc di Maman. Un ghiringhel e sarà la maniere miôr par saludâ la biele stagjon e par ricjariâ lis batariis, cjapant un pôc di soreli. E je vere. Insome, amîs! No us parial di vê alc di dî a Chiara par chest bon gustâ che nus à preparât? Amîs! Almancul un graciis! Oh. Amîs, o volevi zuiâ insiemi cun voaltris dopo di vê finît di gustâ. Cheste e je la mê bale gnove, me àn regalade pal gno complean. Ma jo e Daria no vin ancjemò finît di mangjâ. Amîs! No us parial di vê dismenteade la peraulute magjiche di dî a Chiara? Ben, amîs, a cjase mê si domande almancul par plasê prime di doprâ une robe di une altre persone. E par dî la veretât, o soi une vore displasude che doi miei cjârs amîs si compuartedin cussì cun me. Fri, Uli, cjalait ce avilide che e je Chiara. Ma isal mai pussibil che une biele zornade come cheste e vegni ruvinade par colpe de vuestre maleducazion e tristerie? Viodìn cemût che e sarès podude lâ cheste zornade se voaltris doi o vessis doprât lis peraulutis magjichis. Crodimi, Daria, cuant che ti ai clamade par invidâti no stavi plui inte cjamese. No viodevi la ore che al rivàs vuê. Fri, Uli, sentaitsi cun nô. O ai preparât un panin par ognidun di nô e o ai comprât tacis biodegradabilis che no fasin mâl ae nature. Puedio cjoli ancje jo un panin? Sigûr! Ju ai fats par mangjâju insiemi. O speri tant che us plasedin. Se o podès cjoli il gno balon? Sigûr! Cumò o podaressin zuiâ ducj insiemi. Us plasial il gno balon gnûf? Mal àn regalât pal gno complean. Ce biel che al è, Chiara. Amîs, anìn a zuiâ sul prât. Sì. Cumò us ricognòs, amîs. O vês doprât une des peraulis plui impuartantis. Scuse. Si à simpri di savê cuant che al è il moment di domandâ scuse a di un amì. Amîs, sigûr che us perdoni. Lu sai ben che voaltris no volevis mighe fâmi stâ mâl. Scusis acetadis. E cumò anìn a zuiâ ducj insiemi. Cheste e je une cjançon par studiâ l'educazion. Joi ce biel che al è sintî cui che al rive al dîs bundì. Al è brâf il frut che in muse cun coraç ti dîs ben scuse, se ti à fat un tic rabiâ, tu lu âs di perdonâ. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Se une robe tu vûs vê, tu âs di dî ben par plasê. A son brâfs sigûr distès chei che a disin cun permès. Bon pitic, altre peraule che si dîs ator de taule, mi console ad implen cui che al dîs jo ti vuei ben. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr! Vulintîr! Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di sielzi lis peraulutis magjichis justis di doprâ in ognidune di chestis situazions. Se o sin a taule cu la nestre famee e o stin par scomençâ a mangjâ, cuale ise la peraulute magjiche che o vin di dî? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! La peraulute magjiche che si à di dî cuant che si sta par scomençâ a mangjâ e je la D. Bon pitic! Veviso induvinât? Brâfs! E cumò? Savêso a dîmi cuale che e je la peraulute magjiche che si à di dî cuant che si ricêf une gjentilece o un regâl di cualchidun? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês simpri 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! La peraulute magjiche che si à di dî cuant che si ricêf une gjentilece o un regâl di cualchidun e je la B. Ven a stâi graciis. Vêso induvinât? O soi sigure di sì. Cuant che invezit o volaressin tant zuiâ cuntun zûc che al è di un nestri amì, ce vino di dîsi par domandâi se nus al pues imprestâ? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Fuarce! La rispueste juste e jere la letare C. Par domandâi a un nestri amì se al pues prestânus un dai siei zûcs, o vin di dîsi simpri par plasê. E infin, se o vin fat un dispiet o un tuart a cualchidun dai nestris amîs, cuale ise la miôr peraule magjiche che si à di dî? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês simpri 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore vie! La rispueste juste e jere la A. La peraulute magjiche che si à di dî cuant che si ricognòs di vê fat un dispiet o un tuart a di un nestri amì e je scuse. Bertoldo e il re, di 11 a 0. Sui trois des flabis, contis dai fruts pai fruts, di Michele Polo, Serena Di Blasio, ilustrazions Emanuele Bertossi. Bertoldo e il re. Tun paîs lontan, il re al veve fatis lis scuelis come ducj, e cussì lui e Bertoldo a jerin deventâts amîs. Ma il re al faseve il re e Bertoldo al faseve il Bertoldo. Si viodevin dome la domenie su la place, par cjapâ un pôc di soreli, cuant che al vignive. Cheste domenie e je ploie. Ducj a son rabiôs. Bertoldo no. Lui al rît. Cun dute cheste ploie matine, misdì e sere, ce âstu di ridi po? I domande il re. Domenie che ven al sarà soreli. Mi ven di ridi. E la domenie dopo ve un biel soreli. Ducj a son contents. Dome Bertoldo al vai. Cun dut chest soreli matine, misdì e sere, ce âstu di vaî po? I domande il re. Domenie che ven e sarà ploie. Mi ven di vaî. Tu vuelis simpri fâ lis robis contrari di ducj, i dîs il re. Ma se e vignarà ploie, ti darai 50 ûfs. La domenie ve che al plûf matine, misdì e sere, e Bertoldo si puarte a cjase 50 ûfs e la sô femine e je dute contente. Bertoldo al ingrume ducj i ûfs, un sore chel altri, intune cuvierte, e si bute sore ancje lui. E al sude, al sude, al sude. Mi pareve! Ve, straçâts i ûfs, i dîs la femine. O podevin mangjâ une buine fertaie, magari cul sclopit, cumò e je stagjon. Lui nol scolte, dut impegnât a sudâ, a sudâ, a sudâ. Par 3 setemanis Bertoldo no si viôt inte place. Une biele domenie di soreli, il re al viôt Bertoldo ator cun 50 poleçuts piçinins che i piulin daûr. Il re al mande vie ducj i ministris e al clame Bertoldo cun se. Cui che al rive a pensâ indevant, a cjalâ il doman, jo lu vuei come ministri, al dîs il re. Un lari al jentre di gnot intune cjase e al cjape sù dutis lis gjoiis. Cuant che al sta par jessî fûr dal barcon cul malcjolt, al sint di lontan la vosute di un frut che i domande: «Siôr, che al scusi, puedial puartâ vie ancje la mê pagjele, par plasê?» Un automobilist si piert e i domande a di un che al passe: «Che al scusi, siôr, puedial dîmi dulà che o soi?» E chel, suspirant, i rispuint: «Lui al è dentri de sô automobil.» Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 3337202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Vigji, Vigji. Viodìn se almancul tu, tu cognossis lis peraulutis magjichis de buine educazion. Tes visistu? Alore, cuant che si à di domandâ in prestit une robe a di un altri, si dîs, brâf, si dîs par plasê. E cumò, dimi ce che si à di dî cuant che cualchidun ti fâs une cortesie o un plasê, o cuant che cualchidun ti à fat un regâl. Graciis. Bravo, no? E cuant che si à fat un tuart a cualchidun o un dispiet, come in chê volte che tu sês montât parsore dal gno ordenadôr e tu mal âs rot? Brâf. Sì, lu sai che ti à displasût une vore fâmi chest dispiet. Oh, Vigji, tu sês un gjat propit educât. Savê doprâ lis peraulutis magjichis graciis, scuse e par plasê nus jude a vivi miôr e in armonie cu lis personis che nus circondin. Ise vere, fruts? Ce? Bon pitic! Cheste e je dal sigûr la tô peraulute magjiche preferide. Mangjon! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clami adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi,